صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. Kiai Haji Yusuf Matiki. Beliau dilahirkan di Jakarta, pada tanggal 2 Februari tahun 1978, dari seorang ibu bernama Ibu Masito. Dan ayahnya bernama Bapak Atma. Beliau dibesarkan di kampung halamannya yaitu Kampung Setu, Desa Cicadas, Kecamatan Ciampea, Kabupaten Bogor. Bersama 3 saudaranya, beliau tampil sebagai anak yang ceria, cerdas dan bersemangat. Seperti anak-anak pada umumnya, bersekolah di usia 6 tahun. Sekaligus mulai mengaji ilmu agama. Guru pertamanya yaitu Umi Ustazah Fiah, yang mengajarkan huruf hijaiyah, juz amma, Al-Quran dan ilmu-ilmu lainnya. Menginjak usia remaja, beliau mulai semangat mendalami ilmu agama. Beliau mencari pesantren yang bisa sambil bersekolah. Sampai bertemulah dengan pesantren Anwarul Huda, pimpinan Bapak Ajengan Yahya Nurul Haq. Selama 6 tahun di bawah bimbingan Bapak Ajengan, beliau mengkaji ilmu-ilmu dasar kepesantrenan, seperti ilmu tauhid, ilmu fikih, ilmu nahwu sorof, ilmu tasawuf, dan lain-lain. Selama di pesantren Anwarul Huda, pengkajian mendalam lebih kepada bab tauhid. Setelah lulus dari SMA, beliau berfokus untuk mengkaji ilmu agama. Bakat untuk syiar sudah terlihat semenjak remaja. Beliau banyak mengajak remaja lain untuk ikut mengaji bersamanya di pondok pesantren. Setelah 6 tahun bersama Bapak Ajengan, beliau bertabaruk ke pesantren Manarul Huda Cineam Tasikmalaya pimpinan Kiai Haji Muhajar. Di sana beliau mondok selama beberapa bulan, karena prinsipnya materi pendidikan yang ada di Manarul Huda, itu sudah didapatkan dari Bapak Ajengan, maka pada tahun 1997 dilanjut ke pesantren yang bidang keilmuannya masih beliau butuhkan, yaitu Pondok Pesantren Bantar Gedang Tasikmalaya, pimpinan Kiai Haji Bahrum Muhti Ru'yat. Untuk mendalami ilmu alat. Di Bantar Gedang ini, beliau kenal dengan Kiai Haji Ang Hanafi, sebagai kakak kelas, yang sekarang dikenal dengan Sunan Gunung Letik. 3 tahun di Pondok Pesantren Bantar Gedang, beliau melanjutkan Tholabul Ilmi ke Ciamis, yaitu ke pesantren Miftahul Falah Sadananya, pimpinan Kiai Haji Ulil Absor. Selepas dari Miftahul Falah, yaitu tahun 2002, beliau mulai berniat mengamalkan ilmu yang didapat. Dari kurang lebih 12 tahun menimba ilmu. Dari pesantren ke pesantren. Atas dukungan dari berbagai pihak, beliau mulai mengajar di Majlis Al-Barokah, dan pada langkah berikutnya, mulai membentuk pondok pesantren Barkatul Huda. Dengan jiwanya yang supel, mudah bergaul. Beliau tidak nampak seorang yang alim, sehingga tidak jarang, orang menilainya tidak berilmu. Banyak yang mengira bahwa Kiai Haji Yusuf Matiki hanya seorang tamatan SMA, padahal petualangan menimba ilmu cukup lama dari pondok ke pondok. Setelah sekian lama mengasuh pesantren, beliau masih merasa haus akan ilmu. Atas motivasi dari rekan sekaligus pembimbingnya dalam bidang formal, yaitu Ustadz Karmawijaya, beliau masuk kuliah di Sekolah Tinggi Agama Islam Al-Karimiyah. Sampai tamat semester akhir untuk mengambil gelar SPDI, dan pesantren pun ditingkatkan statusnya menjadi sebuah yayasan. Sesuai ucapannya, yaitu jangan putus mengaji, beliau praktekkan. Di tahun 2014, beliau mendalami ilmu tasawuf dari seorang ternama, yaitu Kiai Haji Jezen Zainal Abidin Bazul Ashab, di Pondok Pesantren Az-Zainiyah Salabintana, Sukabumi. Ada beberapa kajian kitab di Salabintana. Di antaranya, Kitab Al-Hikam Ibnu Athaillah As-Sakandari, Kitab Sirul Asror dan Kitab Tafsir Al-Jailani karya Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani Qodasaulahu Sirohu. Melalui Kiai Haji Jezen Zainal Abidin Bazul Ashab, beliau tersambung sanad keguruan kepada Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani Qodasaulahu Siroh. Melalui metode zikir jahar Qadiriyah, serta ijazah manakib Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani Qodasaulahu Siroh, dan tersambung pula kepada Syekh An-Naksabandi dengan metode zikir siri yang kedua sanadnya sampai kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Simpul kisah, beliau sosok mu'alim, yang kurang lebih 12 tahun di pesantren, mengkaji 12 huruf La ilaha illallah, dan menggemakan La ilaha illallah.
Semoga beliau dalam rahmat Allah dan kebahagiaan bersama para guru-guru beliau. Hingga terhimpun di dalam ahli la ilaha illallah bersama Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Inilah petikan suara asli Kiai Haji Yusuf Mantiki. Anu sok maca Quran di akhirat anjaka. Di akhirat anu sok ngaji di dunia di akhirat anjaka. Ibadah anjaka. Kau masih kau neraka anjaka. Ngaji nak sebenar-benar anjaka ngaji nak sakit hari-hari yang sebutuh ganjaran ngaji anjaka betul-betul baca Quran tadi nu sok baca Quran anjaka betul-betul baca tapi anjaka ibadah itu. Jadi lamun anjakan ngaji, eta salah hirup eta. Salah hirup. Sabab anu anjakan ngaji berarti hilupna di mana? Daerah. Anjakan ngaji, salah hirup. Jadi gampang kok, komenan gampang. Boleh ilmiah. Komen dulu. Berarti salah hidup Mendina itu kan di akhirat komen ilmiah oh bisa ilmu jadi yuk kita belajar banyak ya banyak wawasan banyak wawasan. Ini wawasan. Subhanul yaum rijalul god. Subhanul itu remaja. Awakna pemikiranana. Awas. Subhanul itu remaja awak pemikiranana. Yo, pada sekarang. Rijalul god. Rijalul itu mana laki-laki rijalun laki-laki tapi kiasi maka kedewasaan rijal itu kedewasaan pemimpin dewasa kanak-kanak aku sekarang suatu saat aku dewasa manana dewasa umur awak pola pikir karena rijal kan begitu teh, saya laki, ojo, arek laki, arek ojo. Nah, kata dasar rijal laki, tapi berlaku untuk dua anak. Maka rijal urut dewasa umur, dewasa. Pikiran, pola pikir, dewasa awak. Makanya komen ku manajer. Awas, subhanallah rijal god suatu saat menjadi rijal yaum. Subhanallah god. Sekarang kita anak-anak, masa depannya masih kanak-kanak, awaknya dewasa ke. Umurna dewasa ke pola pikirna subhanallah kene wae jadi subhanallah jalur gol itu konsep untuk muslim jika itu pemimpin dari esok maka ya bahasa Sunda lagi mungkin bila hidup mungkin tambah umur
kudu tambah koloteun dina ibadah. Kita bikin lila hirup tambah umur kudu tambah koloteun dina ibadah. Budakna mah ngorak kene tapi ibadahna geus koloteun. Koloteun dina ibadahna. Budakna mah ngorak kene. Urang barakau makin ibadah. Mana koloteunana? Tambah karena kudu mikir koloteun dina ibadah. Bila tidak tahu ibadah, tambah koloteun dina ibadah. Semakin lila semakin koloteun dina ibadah. Lah semakin membudak karena tambah koloteun dina ibadah. Oh, gimana mencet? Tadi gara-gara apa sih? Enggak tahu. Berikut ulasan dari beberapa tokoh dan masyarakat tentang Kiai Haji Yusuf Mantiki. Alhamdulillah, menurut Pak Haji, pergerakan almarhum khususnya mengelola budak para santri ya, di wilayah Kampung Setu Kacidalusna, terutama merenang perkembangan para remaja santriawan maupun santriawati gitu ya. Oke, katarima Pak Haji ke semasa anjeunna jumeneng di alam dunia ngayakeun gerakan Iqra kaum bapak gitu ya. Alhamdulillah madan Pak Haji saeutik ge menang ijazah di anjeunna gitu ya. Khusus nama merenang bacaan surat tabat gitu. Sanaos cok santri nu sajena cenah ka Pak Haji kuat ngomong kieu tah. Wani amat nga ijazah surat tabat. Can bisa oge maca Quran gitu ke. Tapi alhamdulillah gitu nya. Berkat anjeunna Pak Haji ku anjeunna diluluskeun lah pembacaan surat tabat eta gitu nya. Kemudian kacida alusna weh mudah-mudahan Pak Haji mah meureun ukur ngebantu ka warga masyarakat meureunnya khusus nama atuh nu teu mampu ngala ilmu keluar ti lembur urang di badrage meureunnan cukup gitu nya. Ari urang bisa memperhatikan nama gitu khusus gitu nya ka budak para putra putri gitu aya di Kampung Setu gitu nya. Teu kudu jauh-jauh milari ilmu mah da di lembur urang ge sanaos teu aya almarhum meureun aya generasina ieu neruskeun gitu nya. Mudah-mudahan gitu nya kacida alusna gitu nya. Ngadoakeun Pak Haji ieu pondok pesantren Badra nya sing berkembang gitu khusus nama masyarakat Kampung Setu kudu benar-benar gitu nya ngajar diajar karena ilmu agama Islam gitu nya. Dina awal pembangunan tapi ayeuna sih kemajuan kan pesatnya. Iya. Di anak mudana di awal-awal Kang Usup ngadirikeun pesantren teh ya perubahan kampung teh lumayan pesat gitu. Iya. Dina pergaulanna geus lebih ke batas. Tina agamana lebih pada ngarti ya nama. Keluarga besar Ponpes Barakatul Huda, para pengurus, para ustadz, ustazah, para santriawan, santriwati yang saya cintai. Pengurus acara ini dengan bangga dan terbukti acara ini bisa terlaksana dari tahun ke tahun. Semoga Allah membalas apa yang telah dikorbankannya. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Dengan bangga atas berdirinya Ponpes Barakatul Huda yang dicetuskan oleh almarhum Ustadz Haji Yusuf Mantiki
Beliau adalah sosok guru yang mengajarkan sejuta karunia ilmu yang dimilikinya dan tujuan yang mulia, rasa tanggung jawab dan kesabaran dalam mendidik para santri-santriwan, mampu membawa perubahan yang ada di Kampung Setu saat ini. Mudah-mudahan saya berkembang ngadoakeun Bapak sakit tungkul, ngadoakeun semua salagi berkah salamat sing berkembang pokoknya namanya. Ngadoakeun Bapak maka budak santri dilanjutkeun sampai di mana anu sampai kaputus sakit tungkul, lebih berkembang lebih bagus sakit tungkul. Bapak geus daetan ayeuna Bapak geus Tegaluh Putra mudah-mudahan incu Bapak oge suga nu mana wae di antarananya bisa mengikuti kasih kadinya Bapak geus sakit tungkul. Ngadoakeun Bapak bener-bener Bapak. Mudah-mudahan pesantren oge mudah-mudahan sing langgeng, mudah-mudahan sing tamah-tamah karbokahan ilmu naon tujuan-tujuan santri sing dikabul permohonan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Sakit tunggu Bapak. Agama dari Pak Ustadz almarhum itu ya, almarhum ya sangat-sangat bagus gitu kan, dan sangat tersentuh hati siapapun juga. Bukaan kita pengajian malam minggu ya. Nah, kita mengadakan pengajian malam minggu itu nah intinya terutama untuk apa? Mengisi hari-hari malam minggu itu. Mengisi dulu gitu kan. Terutama kita mencari ilmu dulu lah malam minggu. Sesudah pengajian silahkan kita mau kemana-kemana gitu. Nah di dalam malam minggu itu setiap malam minggu kita mengadakan pengajian di pabrik. Nah alhamdulillah kan, jangan pun kalau kata bahasa ini jago santri, nah tetangga yang bukan santri aja yang udah tua seperti Pak RW kan, tetangga-tetangga kita juga kan, alhamdulillah kita tersentuh. Nah dari itu kita mengajak ke tetangga yang tua, yang muda, kita rangkul. Dan dalam artinya merangkul itu kita kan bukan memukul. Nah, terus kita mengajak tetangga baik yang dewasa maupun yang belum dewasa, gitu kan, kita pun bukan mengejek. Nah, kita rangkul semua, bahkan ke pihak kepolisian dari Polsek Luliang aja pernah hadir waktu zaman almarhum Ustadz Yusuf itu ada mengajar di pabrik kita. Ya harapan sih kepengen lebih berjalan lebih maju ya, dikarenakan kita generasi kita masih banyak, kita sebagai tetangga apalagi sama Almarhum Ustadz Yusuf masih saudara, kita sangat-sangat mendukung. Dan bahkan kita mau menitip aja apabila kalau misalkan kita nggak bisa ngaji kedepannya, siapa tahu anak cucu kita bisa mengaji gitu kan. Intinya sebagai santri-santri, santriawan, santriwati itu harus terus aja berjalan terus, kita mendukung, mendorong. Sama udah gimana rumahnya terbenasi taraf usia kabel siap itu kita pernah mampu malas yang kasar sarek kia kayak itu kan benar tara mengganggu lagi tahap kayak gitu mama ya serangan gitu kan ya udah mama cuma bagel gitu nyatanya almarhum Ustadz Yusuf Mantiki. Alhamdulillah anjeunna mah pejuang sejati bagi abdi mah dina siar agama, baik anak muda maupun kurang kali katurut ku anjeunna. Alhamdulillah tepi ka ayeuna masih berjalan dengan sangat luar biasa pesat. Bahkan himbauan untuk anak muda dan adik-adik semua, dukung terus Barda. Pesantren mudah-mudahan lebih pesat dan lebih maju lagi, terutama dewan guru-guru pembinanya gitu, supaya lebih aktif untuk mengajar adik-adik generasi penerus. Lamun tina pembangunan mah segina emang bagus, cuman kaburu ieu manten gitu manehna sakuduna emang oge ulah sampai terbengkalai, jadi kudu terus maju gitu. Arek saha deui gitu nu arek majukeun, lamun lain anu boga lembur gitu. Samemeh batur ge kudu boga lembur heula gitu. Amanat Kang Usuk seperti itu gitu. Memeh kalembur batur
lembur sorangan heula majukeun. Gitu. Ayeuna perjuangan manehna anu tadina sakitu etana kudu diteruskeun gitu teh. Alhamdulillah pribadi abdi mah gitu ya pergerakan Kang Usuk eta dina agama dina ngajarkeun budak gitu nya alhamdulillah di kampung saya teh wayana pesantren Barda keur semasa hirupna ge Ustaz Usuk gitu memperjuangkan agama atau dina mempelajari ka budak-budak teh ayeuna teh budak leutik wae ge geus palarinter gitu ngaji dina bahasa dina Arab teh geus salarti budak leutik wae ge perjuangan anak benar-benar diakui benar-benar Ustaz Usuk mah kokoh dina agamana gitu tu kaduana emang mudah-mudahan lah anu ayeuna ge kitunya anu neruskeun perjuangan Ustaz Usuk mudah-mudahan leuwih maju lah gitu leuwih maju ke semasa aya Ustaz Usuk ayana Ustaz Usuk teh keur aya gitu masa hirupna Ustaz Usuk teh bener-bener dina agamana cek abdi pribadi gitu nya ka warga kamu setu ka budak-budak budak santri lah budak leutik wae ge itu bisa bahasa geus ngarti kana bahasa Arab gitu sudah palalinter lah alhamdulillah gitu Ustaz Usuk teh perjuangan anak gitu. Harapan saya sih pesantren ke depannya lebih maju, saya doain lebih maju pesantren Barda. Bahkan saya juga sebagai RW di kampus itu mendukung adanya di pesantren Barda, benar-benar ngadukung arek dina naon materina lamun keur bogamanya dina pikiran tenaga siap ngadukung. Emang cak gua mah aya manehna teh di urang leuwih meningkat. Alhamdulillah itu mangka keur katinggalin ku manehna teh asa kumaha. Baik umur mah urang pan rahasia. Allah memang nentukeun. Sebenarnya mah oge ngarasa sedih tah tinggalin ke almarhum teh gitu. Geus katurut ku budak ngora nu kieu kuat lulut ku manehna. Pangajian atuh berkembang dina kamaotan lamun teh mah kurang di eta selalu eta wae gitu teu ngaeta ya mudah-mudahan kudu ayeuna ge nya sing seperti cara nu ti heula leuwih meningkat malah lah gitu mudah-mudahan ulah ngadoakeun gitu kan meureunna emang ge lamun teh mah aya kepentingan di dinya lamun teh mah keur aya taun kabaran wae itu ai cager jeung sehat mah insyaallah meureunnan ai kucai sagelas wae mah keluarga milu ngabantu lah. Karena dari pertama manehna mah gitu memang lagi masyarakat organinya budak-budak santri alhamdulillah gitu bagus lah gitu. Ya mudah-mudahan ayeuna oge kan meureun sifat adina ge sing lebih bagus gitu. Jadi anu teh lama memang ya benar-benar lain penilaian dan memang katempo ku masyarakat lah gitu memang mana teh benar-benar bagus penilaian dan ngadidik budak. Ya mudah-mudahan sih ayeuna meureun masalah pesantren ican beres mudah-mudahan ngadoakeun sing buru-buru beres lah gitu sing aya anu nanya disebutna ya minimal anu sidakoh apa kumaha apa gitu anu sidakoh naon gitu ya mudah-mudahan sih ngadoana eta lah urang minta bantuan anak masyarakat kampung Setu maupun luar ti kampung Setu gitu mudah-mudahan ngadoakeun sing beres buru-buru.